Cys ydliaeth garfan, trin glân a gored ydy hon, ond blaenau ni ar hyn o bryd. Yr Alban yn cael ei chynrychioli gan Rosie Keenan a Leanne Bertram Cymru a Robin Charlton a Fion Davies. Mi fasa na dim o Loegr, ond... Mae Gwenan Pawai yn chynrychioli Lloegr, Cymraes i'r Carn, felly mae'n penderfynu ar dîm dyfnaint. Felly Hilary Bond, Saesnes yn wreiddiol, ond mewn dyfnaint, a Gwenan Cymraes yn wreiddiol yn dyfnaint, tîm dyfnaint. Gwych, gwych, cyfaddon perffaith, swn i'n dweud. A dyna chi gnu wedi agor allan yn dda iawn yma nyn ar y bwrdd. A dipyn o hamdden yma, o'n i'n teimlo bod yna rhywch ydy bach o arafwch yn fanna o gymaru a beth o'n i wedi arfer weld, ond bosib bod pethau ddim yn gweith yn gweithio yn iawn yma i'r Alban. Ond mae'n cnyfiau gwych fan hyn, mae'r defed i weld, mae'r cnyfiau i weld yn solid yma yna dafliadau. Ffantastig yma, swn i'n dweud. Yn hollol, yn hollol. Mae ni garfan yr Alban yma ni'n o'r blaenau ni, ond Rosie Keenan a Leanne Bertrand. Wrth gwrs, cadw llygad ar y cnifiwr ydy un o'r cyfrifoldebau yn ogystal a gwneud yn siŵr fod nhw'n wastad yn gwneud rhywbeth i gynorthwyau gilydd, achos carfan cydweithio ydy'r pwynt y fan hyn. Tafliad da ar y bwrdd yna'n siŵr gan yr Alban, swn i'n dweud. Allan o'r chwech sy'n gystadlu fan hyn wan fel timau, mae yna bimp o hain wedi mynd trwad i'r rownd derfynol yr adran agored, felly dyma nhw. Hifen, Trinwyr Glan, yma heddiw. Robin Charlton a Fion Davies, Carfan Cymru o blaenau ni fan hyn rwan. A hithau jyst yn taflu golwg sydyn rownd i'r gornel, rownd i dros i hysgwydd i weld beth sydd yn digwydd cyn cario ymlaen i lapio'r cni yna. Ydy, mae'n iawn i fynd. Enig a gweld hwn gyda Hilary Bond. Hilary Bond a thafliad gwych yma yna. Profiad yn dangos ar y lefel yma wrth gwrs. Mae'n gwybod yn union beth i'n neud. A weles i neb lapio cni gweith mor gyflym yma hi. Mae'n rhaid i fi ddeud. Fel parsel bob tro, ydy. Dyn, ac yn daclus yn yr ochre fyd. Dipyn o beth i weld. Sa'n na riban eto, sa'n iawn dan gwydian dolig. Pan ys o'n am dolig a eitha mor braf yn yna. Ti'n obsetio fi, Iwan. Ond dyma ni, yr Alban o blaenach i rwan, y Rosie Keenan a Leanne Bertrand. Chwech o ddefed sydd yn y gorlan, tair dafad yr un o ran cyfrifoldeb i ryw raddau, ond mae'n dibynnu sy'n maen nhw wedi penderfynu cydweithio fel tîm, wrth gwrs. Felly, gwneud yn siŵr bod popeth yn iawn. Dyma'r cnid dwytha, casglio tafliad gwych fan gan Gwenan Pawai, ac yr un mor wych fan hyn gan Robin Charlton, y mae'n drwy gennau gan Rosie Keenan. Dyma ni fod bynnag, yr un da ni gyd yn ei eilyn a ddoli, Hilary Bond y fan hyn. O Loegr. Mae mor rhwyd ydy, dim edrych o bod hi'n gweithio'n galed o gwbl. Dim o gwbl, a dwi'n meddwl bod y breichiau hirion yn gymorth hefyd i gasglu pethau mewn rhywsyd y lapio. Na ni ddeall cni ola ni le, efo tîm dyfnaint. Tîm Cymru mewn bell, Fion Davies di hon. Merch i John T.L. Davies. Robin Charlton yn cydweithio gyda hi. Y taclusio sydd ar ôl rwan. Pawb a'i steil ydi yma'n un. Pwy sy'n mynd i roi dy llaw gyntaf? Mae'n agos. Mae'n agos iawn. Pwy sy'n mynd i'r Gwenan ar ei gliniau? Tîm dyfnaint a tîm Cymru. O, efo'i gilydd. Efo'i gilydd. Efo'i gilydd. Efo'i gilydd. Efo'i gilydd. Pawb wedi gorffen yn agos ofnadwy at ei gilydd. Felly, y beirniadau sydd ar ôl rwan, gwni weld sy'n teithi o ran hynny. Y cnyddiau a'r glân ma'n eto i'w hasesu.